Salut à tous. Alors déjà bonne année, si j'arrive à la sortir en janvier, sinon ça sera en retard mais c'est pas grave. Et donc aujourd'hui on fait un style vidéo que j'ai jamais fait sur cette chaîne mais qu'on avait déjà fait avec Tim sur sa chaîne à lui. Donc j'ai acheté une box sur Harry Potter qui était sur le site de Zavi. Je sais pas si elle sera encore disponible, j'irai voir et si jamais elle l'est encore je vous mettrai le lien en description si elle vous plaît. Donc voilà, je sais juste qu'il y a un t-shirt et 3 figurines normalement. Donc on va découvrir ça ensemble. Voilà. Je crois que c'est bon. D'accord, bon bah j'ai déjà vu plein de trucs. Je vais éviter de trop me cacher sinon vous allez rien voir. Donc je vais prendre ce que j'ai réellement vu. Donc il y a... On va le fermer facilement. Voilà, merci. Alors on commence avec, c'est une petite trousse. Je pense. Hein. Une trousse de toilette. Multi-pocket pencil case. Yes, c'est pour les crayons. Franchement, on m'en servirait pour mes trucs de dessin. Yes, ça m'avait manqué. Ils auraient pu te mettre des petits crayons là. Voilà. Ça aurait été bien. Je suis con, s'il y a Flocon qui arrive, je vais le mettre par terre. Ouais. On peut plus faire ça maintenant. On ne peut plus balancer ce truc. Non. Donc voilà, donc une petite trousse. Alors, t'as une petite poche devant aussi. Ouais, donc hop, je vais remontrer ici. Hop, le focus est parfait, c'est cool. Donc voilà, là il y a Hogwarts, School of... voilà, School of Wizard and Witchcraft and Wizardry. Hop, ici. Et après là il y a le symbole de Poudlard. Donc voilà, là il y a assez de place, genre ouais je mets ma main jusqu'à mon poignet. Eh ça va. De toute manière. Non mais c'est pas une référence, ta main jusqu'à ton poignet. Si. Il y a facilement 15 cm entre ma main et mon poignet. Et après il y a une autre petite une petite place ici. Donc voilà, c'est plutôt pas mal. Hop. Objet suivant. Cette vidéo va être tellement rapide. Alors je vais prendre ça que j'ai aussi vu. Alors c'est... Ah, c'est éclair quoi. C'est bien bon. Putain il est gros en plus. Ouais. Alors toi boire un truc là-dedans, je crois pas. Ah mais c'est un truc isotherme on dirait. Ouais, on dirait comme pour le café, garder au chaud là. Ouais, now you don't have to leave this. Peut-être des pulls, pardon. Des piles, pardon. Des pulls, ça servirait à rien. C'est quoi ce truc? Open, close, ok, open. Faut bien des piles. T'as des piles? Nous venons de trouver la solution, il nous faut 2 piles AA je crois. Enfin les petites. Hop. Triple A, merci. Hop, donc là en fait elles sont sous le truc, là on ferme. Et après ici donc il y a un petit opercule. Et après je sais pas si vous allez voir mais au fond il y a un petit truc là qui tourne. Donc on va tester, on va voir exactement. Mais sinon elle est plutôt jolie, là il y a le symbole de Hogwarts. Et là c'est marqué propriété de l'école de Poudlard ici. Par contre faudra que tu me les rendes après. Non, je compte peut-être les prendre à jamais. Non, mais c'est parce que c'est ceux de la télécommande. Bah, je me doute bien. Comment ça fait? C'est pas censé faire remuer dedans en fait. Bon, on vient de mettre les piles. Mais alors ça fait un bruit très bizarre. Mais je crois que ça fait tourner en bah fait ouais. de l'air dedans. Je vais mettre de l'eau pour essayer. Mais sauf qu'on dirait trop, tu sais, quelqu'un qu'on est en train de faire souffrir. Il y en a un qui est parti loin. Oh merde, pardon, Flocon. Mais ouais, c'est que oui, ça remue tout seul, mais voilà, en gros, c'est ça. Et le truc ouais, c'est ça, le truc intérieur, Ouais, c'est un petit ventilo ouais, pour mélanger. Ouais. Ça évite d'utiliser une cuillère pour les fainéants en fait. Non, mais c'est vraiment que pour les feignants. C'est bien un objet de déco, mais après, je vois pas trop à quoi ça sert, quoi. Bon, voilà. Ok. Merde, attention, il est pas là. Troisième objet. Je vais quand même vérifier ce qui reste parce que là il y a un tissu, là il y a un truc. Là c'est les bords. Là il y a un. Ah, il n'y a pas que un. Ok. Il y a un petit truc là. On dirait des chaussettes. C'est tout à fait des chaussettes. C'est pour Dobby.
La vie éternelle, dis-moi. Alors, donc là, en gros, ici. Donc il y a, je crois que c'est les reliques de la mort, hein, concrètement. Oui, la coupe, il y a une bague, là il y a le journal. Ouais, c'est ça. Le locket, c'est un verrou, mais je pense qu'il parle d'un des pendentifs. Le serpent, ici, Harry, et le diadème. Donc ouais, je pense que c'est des chaussettes sur les reliques de la mort. Ouais, c'est mignon. Après, concrètement, tu les mets quand tu vas chez toi, quoi. Tu vas pas au boulot et regardez mes super chaussettes Harry Potter. Hein. Bah déjà, qui s'amuse à montrer ses chaussettes au boulot? Ah, et par contre, 6-12 les tailles. 6-12 ans? Mais je pense que je rentre dedans, quoi. Bah oui, c'est ce que j'allais te dire, hein. C'est bon pour toi. Grave, si je rentre pas dedans, je me poserai. Parce que là, il y a des trucs décrits, mais c'est juste sur un airbrush. Je sais pas. Mais bon, je pense que je tiens dedans parce que moi j'ai des petits pieds. Bon, on va ensuite passer au t-shirt, on regardera c'est quoi le dernier. Parce que sur le t-shirt, il l'avait mis en photo. Normalement, c'est un t-shirt vert. Il ressortait vert sur la photo, mais c'est pareil, normalement, je crois que c'était une photo de Poudlard et là, c'est les 4 maisons. Il est joli. Grave de ouf. Je sais pas si vous allez bien voir. J'ai fait une phrase, mais bon. Excuse-moi. Hop. J'ai vu ton coude. Après, ici, voilà. Ça ressemble à ça. C'est les 4 maisons. En doré. Ouais, mais il est joli. Ouais. Bien sûr, le plus beau, ça reste Poufsouffle. Bien évidemment. Moi, j'aime bien le vert autour. Mais moi aussi, je parle des 4 animaux. Oui, je suis d'accord. Voilà, il est plutôt joli. And the last. D'ailleurs, est-ce qu'il fait grand? Est-ce qu'ils m'ont mis la bonne taille? Putain, c'est du S! C'est la bonne taille? Bah ouais, mais... Putain! Comme je les aime, mais peut-être un petit peu trop même. C'est trop grand. C'est pas grave. J'aime quand c'est... Ah, donc techniquement, là, c'est le dernier, je vérifie quand même. Ouais, il y a un petit pochon et dedans, il y a un truc dedans. Oh, c'est trop mignon! Un petit pochon Harry Potter. Hop. Il y a rien dedans. Je vous laisse découvrir. C'est que de la mousse. Avant moi. Je sais pas ce qu'il y a dedans. Ah non, il y a un truc noir. Mais heureusement qu'il y a un truc dedans. C'est une gourde. C'est ça. C'est en verre ou en plastique? C'est en plastique. Ah non, c'était pour savoir. Il n'y a pas plus plastique que ça à touche. Ouais. Ah oui, oui, oui. Ils l'ont mal fait d'ailleurs, le plastique. Non, ouais, bon, ça va avec l'image du pochon, c'est par rapport au cours de pochon. Donc, ouais, ça. Moi, j'aime bien le petit sac. Ouais, je préfère le sac à ça en fait. Ouais. Ils auraient juste mis le sac, moi ça m'allait. Non, parce que ouais, c'est plastique, vraiment genre. Ouais, ils auraient pu y faire en verre, ça aurait été bien. Ouais, mais avec le voyage et tout, mais juste mettre même du plastique de meilleure qualité, alors que là, tu sens que c'est que du plastique, quoi. C'est sûr. Surtout dans une époque actuelle où il faut qu'on arrête le plastique. En plus, ça pue. Ça pue le plastique, quoi. Non, parce que même en objet de déco, je trouve pas ça dingue. Encore la petite tasse là, c'est cool. Ouais. Mais ça là, je sais pas, je verrai, mais bon, ce sera pas un truc que je mettrai en priorité en déco dans une vitrine. C'est triste, hein. Donc je viens d'aller vérifier sur le site, alors le t-shirt c'était juste moi qui avais vu un autre t-shirt et j'avais remplacé, enfin c'était mon cerveau. Donc par contre c'était bien censé y avoir une figurine, et après il disait 3 figurines articles magiques, genre en fait c'était pas du tout, enfin c'était soit figurine soit article. Mais donc voilà, donc il y a pas du tout de pop dans la boîte, ça fait que je leur ai envoyé un message pour savoir ce qu'ils vont répondre, savoir si c'est normal ou pas, mais bon dans tous les cas leur descriptif il est pas bon. Donc voilà. Donc après, pour résumer, donc il y avait ce petit mug qui fait un bruit d'enfer. Il est pas là, c'est bon. Qui a fait fuir mon lapin, le pauvre. Quelle tristesse. Non mais ça peut mourir d'une crise cardiaque. Ah mais je suis d'accord. C'est peut-être pour ça qu'il est parti justement. Je ne veux pas mourir d'une crise cardiaque. Le pauvre, le bichon. Donc voilà, donc ça c'est plutôt pas mal. Bon par contre je m'en servirai pas pour remuer mon café, déjà j'en bois pas, ni pour remuer mon chocolat parce que j'en bois pas, ni pour remuer mon thé parce que je n'en bois pas. Tu bois quoi en fait, du coup? Bah j'aimerais bien boire du chocolat, mais vu que je suis intolérante au lait, bah désolé. Tu remueras ton eau? Et mon jus d'orange, yes. Voilà. C'est pour être sûr que le dépôt de jus d'orange se pose pas au fond. Non mais je suis désolée, mais ce bruit... On dirait un animal qui crie.
Au secours. C'est peut-être pour ça qu'il flocon. Peut-être que ça lui rappelle le bruit de ses congénères, un flocon. Et genre, il a pris peur. Bon, ça c'est plutôt pas mal, mais bon, le truc que ça tourne, je m'en fous. Après, donc, il y avait cette petite trousse dont je me servirais pour ranger mes outils de dessin. Donc, ça c'est cool. Après, donc, il y avait ce magnifique, à l'envers, ce magnifique t-shirt. Bon, ça je vais le mettre, hein, c'est un t-shirt, et il est très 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 joli. Après, il y avait ces petites chaussettes de taille 6 à 12 ans. J'ai quand même les essayer. Hein. T'as un truc pour casser les... Je sais pas où t'as mis mon putain. Là. Non, je l'aurais senti passer, il ferait mal. Non mais bon. je rentre largement dedans. Même moi, je rentre dedans. Oui, mais non, parce qu'après, il faut quand même que ça rentre... C'est que tu dois pouvoir les porter pendant 6 à 10 ans. À 12 ans, pardon. C'est la garantie de 6 à 12 ans. Ouais, non, mais ça tient largement. C'est même un peu trop grand. Genre, le talon est là, et il me reste ça comme marge. T'as des pieds de 3 ans, alors? Apparemment. Donc voilà, ça tient bien. 6-12, je sais pas ce que ça représente, mais voilà. Je t'ai dit, c'est qu'elles doivent tenir dans le temps pendant 6 à 12 ans. Après, sinon, c'était tu sais, avec les tailles américaines qui parlent. Peut-être. Et vu que moi, je mets du 5 pour 5, je crois que je mets en taille américaine. Bon, voilà, les deux petites chaussettes. Enfin, la paire de chaussettes. Ça m'en donne le OK. Sinon, celui qui m'intéresse le moins, c'est ça, là. Ce truc en plastique. Au départ, je me suis dit, c'est cool si, genre, on fait une fausse potion et qu'on la met dedans pour dire, oh là, mais en fait, c'est tellement plastique que ça donne pas envie de mettre dedans. Autant acheter des vrais récipients physiques, là, les béchères et tout, enfin, les vrais trucs, tu sais, où c'est rond et après ça remonte et tout, enfin, les vrais trucs de chimiste, quoi. Enfin, voilà, un truc joli où tu mets un joli truc dedans, mais pas un truc en plastique comme ça. Par contre, le petit pochon dans lequel il était mis, ça, par contre, j'aime beaucoup. Bon, ça faisait un moment qu'on n'avait pas commandé de box sur Rosavi. Après, je sais pas si eux, si celle-ci, c'est eux qui l'ont faite, ou si c'est, je sais pas, un truc fiel d'Harry Potter, voilà, c'est pas dit. Tout de base, il est censé y avoir une Funko Pop et il y en a pas du tout. Donc c'est quand même possible que ce soit Zavi qui l'ait préparé. Parce que les boulettes de Zavi, on les connaît. Ça serait pas étonnant. Donc voilà, mais en gros, on a été abonnés pendant 1 an à la Z-Box. 11 mois, vu qu'ils nous ont jamais envoyé la dernière et qu'ils nous La ont remboursé. c'est vrai, 11 mois sur les 12 prévus. Et bon, bah voilà, souvent, il y a eu quelques petits accros. Parce que je crois, à un moment, il te manquait un truc. Bah, je au sais plus trop début, quoi, mais... ça allait, puis à peu près... allez, à partir, on va dire, pile à la moitié 6e mois, ça a commencé à avoir du retard. Ensuite, j'avais des trucs en double. Ensuite, toi, il y en avait pas. Une vraie cata. Non, moi, j'ai eu tout. Et beaucoup en retard aussi. Ouais. Mais surtout quand t'as du retard et en plus le contenu, bah finalement, il est pas intéressant, t'es en mode merci. Si je devais donner une note, je lui mettrais quand même... 2. Parce qu'il est venu. 15. 15 parce que ça, je trouve ça nul. Ça, c'est nul. Changez votre matière... Ah, ça fait mal en plus. J'aime pas ça dans la rue, si quelqu'un me fait chier, boum. Oui. Mais donc voilà, ça, c'est de la matière de merde. Et après, le fait qu'on ait pas de Funko Pop, quoi. C'est écrit, genre, une Funko Pop mystère. Foutez-moi ma Funko Pop, putain. Mais En plus, je les menace avec un putain. La question est, est-ce que tu es la seule ou est-ce que c'est le cas pour tout le monde? Bah, je sais pas, mais bon, dans la vie que j'ai vue, quelqu'un a dit que c'était des bons produits et tout. Ah bah, on peut reparler de ça, s'il vous plaît. Donc voilà. Non, mais en vrai, 15, je trouve que ça va. Genre, c'est cool comme produit, il y a juste ça qui est nul. Et j'aurais bien aimé avoir ma Funko Pop. Tu peux poser le cutter quand même. Avec tes gros gestes comme ça. Zavi, venez là. Donc voilà, sur ce, on va vous laisser. Et puis, à la prochaine. Pour une prochaine vidéo. C'est toujours chiant, là, cette répétition à la fin.